Crazy TV, votre concentré d'humour, vous est présenté par Sunquick. Bonswar a tous. Azordi, ankor enn fwa, nou pe prezant zot nou emision an direk live, an difere de showroom de Eye to Eye Optical. Parski zordi, nou pou prosed pou la premier fwa dan Crazy TV a tiraz o sor gagnan di ze konkour premie semenn ek deziem semenn. Anmemtan, sa bann kandida la pou gagn enn ti sirpriz alafin de nou emision. Mo rapel zot osi ki sa semenn la, zot pou ena le trwaziem e dernie epizod des Experts Gro Kayou. Alafin nou emision, mo pou anons zot bann gagnan de nou ze konkour e osi la kestion pou le ze konkour. Ale, san pli tarde, jingle! Seri, mo bann kamarad fek telefone la. Ena enn ti program taler, mo kapav ale? Ah non! Be dan sa ka la, mo get mo match football taler alor. Ah non. To pa pou kwi zordi? Ah non. Be mo pas enn komann enn pizza alor. Ah non. Ou madam dir ou touletan ah non. Eben, pa trakase. Nou ena enn solision pou ou. Seri, mo'nn amenn gato afri pou twa. Oh, c'est gentil, merci. Mo kapav get mo match football taler? Ah oui. To kapav fer mwa enn masaz taler? Ah oui. To pou kwi lazagn pou mwa demin? Ah oui. Ena lakaz touzour pou netwaye la, demin to pou netway li? Ah oui. La mo pou pase deryer to, pase pou mwa? Ah oui. Avek gato Ah oui, ou madam pou toultan dir ah oui. Ena kat semiz pou repase, to pou repase pou mwa? Ah oui. Nous revoilà donc pour le tirage au sort du jeu concours. Nous avons avec nous bann gagnant de la première semaine, les sélectionnés. Alors, prezant zot enn kout. Benji. Kelly. Minakshi. Nehra. Avinesh. Bon, zot okouran ki la zot inn seleksione pou enn tiraz o sor kot zot pou ena lasans gagn enn linet soley Profil Sport de Eye to Eye Optical. Enn sel parmi zot ki pou gagne, e leres pou gagn enn voucher 1000 roupi lor linet soley. Pare, pa pare? Tadadam, tadadam. Ale, tire. Ale, ou kapav dir nou kisannla ki ena ladan? Sispans? Hein? Ou, ou? Benji. Benji! Eh oui, felisitasion! Bravo, bravo. Donk, ou pe re-ale avek enn linet soley Profil Sport de Eye to Eye Optical. La, ou kapav glase lor sime aster. Ale, ki ou, enn ti reaksion? Ki ou kapav dir? Bien kontan, mo'nn resi gagn sa zordi. Enn gran mersi a Eye to Eye Optical. Wi, mersi. E leres, donk, zot pou ale avek enn voucher 1000 roupi, donk, lor linet soley, kot Eye to Eye Optical. Ale, san pli tarde, nou get laswit de Crazy TV. Voici la Minute de l'Info avec Juliette Binoche. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, bonjour, bonsoir. Une fois n'est pas coutume, nous allons ouvrir notre journal avec l'inforoute. Inspecteur, bonjour, bonsoir. Non, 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 zordi se inspekter Marie, non, konstab Marie Boulon ki pe koz ar ou. Wi, bonzour, bonswar a tou bann dimoun aze, bann izaze ki lor larout. Zordi mo kapav dir ou ki sirkilasion bien fluid partou dan Moris, apar enn leze ti ralantisman. Wi, sef. Sofer fek pase la, lame pa lor volan la. Degaze, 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 ale. E ou la? Eh, nou revinn ver zot dan enn ti moman. Ale, degaze, degaze. Ale, Boulon! Très bien, inspecteur. Vous pouvez intervenir quand vous voulez. C'est consternant de voir que ce chauffeur roule sans avoir les mains sur le volant. Et sans transition, nous passons aux faits divers. Un homme en Angleterre est mort suite d'une overdose d'Imodium. Selon une enquête préliminaire et certains témoignages, ça lui faisait chier d'aller faire la grosse commission plusieurs fois dans la journée. Ah, on me signale que nous avons l'inspecteur en ligne. Inspecteur, c'est à vous. Wi, vwala, nou'nn resi met lame lor sa sofer ki ti pe roule san met lame lor volan la. E misie, mo bourzwa, li enn tipe danzere, ou kone li enn kontravansion sa, ou pa gagn drwa roule san met lame lor volan. Ou kone, mo pa an tor, mwa, misie. Ah, ou pa an tor? Non, non, mo pa an tor. Ou kone, mo fek gagn license, e mo bann kamarad inn dir mwa, be, si mo anvi kondir pli bien, be, mo bizin larg lame. Be, ale la, mo'nn larg lame. Ah, ou'nn larg lame. Wi. Boulon. Krwar li pe pran nou pou bann bourik, non? Sa ou fami par azar, non? Non, sef, mo pa konn li, mwa. Ale, ale, pran li, pran li, pran li, ale, pran li, ale. Voilà. Monsieur inspecteur, C'est tout pour l'inforoute de ce soir. Merci, au revoir. Voilà, c'est tout pour aujourd'hui. Merci et bonne soirée. Crazy TV présente les dialogues cakes du jour. Pli cakes ki sa, pena. Pa dir, pa'nn dir. Bonjour. Bonjour. Ou rapel mwa? Wi, bijouterie Stylo. Exactement. Donn mwa enn minit, oh. Mo ena enn ti zafer pou ou la. Korek? Enn minit. Ok. Ah, mo pe retourn ou sek. Ou rapel, ti donn mwa enn sek? Wi. Me letan mo al kot li, mo ouver frizer, pena nanye. Ouver frizider, pena nanye. Ouver bife, plakar, nanye. Ou'nn al donn mwa enn sek san provizion. Pena manze bwar kot li. Wi. Donk, ou'nn donn mwa enn sek san provizion. Konpran, sek san provizion? Bon, ba, mo pe al bwar enn milkshake. Ok. New Sunquick Ice for home freeze. Simply freeze, cut, squeeze. To trouv mo ver? Made in France, papa. Kokoriko! Hey, me sa, to'nn bien plime sa. Montir, kado kot Eye to Eye Optical e mo ver doub fwaye pou 2000 roupi selman. Hein, ki pli bon ki sa? Eye to Eye Optical. See the difference. Mo rapel ou ki an desam, magazin Eye to Eye Optical de Port-Louis pou ouver spesialman pou ou de 10 er a 13 er. Zero stres anbouteyaz, zero stres parking. Nous revoilà maintenant pour le deuxième tirage au sort. Nou ena avek nou bann gagnan de la deuxième semaine. Zot kontan zot la? Pli for! Wi. Wi, la, ya, exactement. E osi, donk, zot pou gagn zot linet soley, Profil Sport, an kado, ouswa enn voucher 1000 roupi pou aste linet soley. Ale, la nou pou zwenn enn gran dimoun, e wi, parski limem rekordman bann dimoun ki'nn tag. To kapav explik nou kouma to apele e kouma to'nn fer sa? Mo nom Kodabax Moudassil. Wi. Be Crazy TV, enn sel kou pa ase pou gete. Be de trwa kou mo gete, la, toulekou mo gete, mo tag mo bann kamarad ladan e mo share li. Sa, trouve koumsa mem ki bizin fer. Donk twa, to mem rekordman la. Wi. E mo panse ki to pou res lontan rekordman? Mo pou kas mo prop rekord mem. Ah, e la to trouve mo portab pe sone. Mo pa kone kifer, me mo'nn bliye met li lor silent. Ok, sorry, mo bizin pran enn lapel inportan, pa kapav fer nanye. Aster la, donk, nou prosed a nou tiraz osor. Bokal, silteple. Bon, pou bann sa ki pa kone, ladan ena tou bann nom dan bokal la. E nou pou les rekordman de tag fer tiraz osor. Ale. To bizin devir li inpe, tourn, tourne, konpran? La, ale, tire. Tadadan, tadan. Bon, pa ena lamizik la, me bon, nou fer enn son touzour. Ki nom? Gary Mamod. Gary Mamod! Bravo, félicitations, Gary. Merci, merci beaucoup. Ah. Ça me fait vraiment plaisir, la première fois, de participer et gagnant. Voilà. Voilà, mo rapel. Donk, to linet soley, Profil Sport. Ouais. E bon, leres. Je remercie également le recordman pour le tirage au sort. Li port twa boner. Oui. Bon, leres, pa bliye, zot gagn zot voucher 1000 roupi. E atansion, atansion, pou ena enn lot ti sirpriz taler. Il a été tué précisément, et je dis bien précisément, aux alentours de 23 heures. Mo'nn gagn lagrin diri. Mes analyses montrent qu'il s'agit d'un riz basmati long grain. Mais s'il vous plaît, trouvez le coupable. Mon copain est innocent. J'étais allé chercher un truc dans la voiture. Est-ce qu'il y a un témoin ? Non. Kouma mo trouv zot la, mo trouv li koumsa mem. Toulede ape lager, zot sorti, zot ale. Kouma dir mo ankor pe trouv sa senario la? On est dans une impasse, une impasse, no entry, no parking, no nothing la. Oh, be savedir ninport ki dimoun ki ena enn mobil, ena enn dimoun ki sispe. Be si mo ena de mobil. Vous êtes de retour, chef ? Brian, tu peux me montrer les photos de la fille pendant la danse ? Oui, oui, bien sûr. Attendez, je vais... Ça sent bizarre, là, chef, non ? C'est... Fou. Celle-ci là, tu peux zoomer dessus ? Oui, oui, attendez, je vais utiliser notre nouveau logiciel de zoom digital. Magasin photo 3200X Pro. Oui, Franck ? Vous avez eu les résultats de l'autopsie ? Il faut absolument trouver l'arme du crime. Chef, regardez ! Bingo. Franck, réunis tout le monde à Albion et demande au constable Marie Boulon aussi de venir. Je pense avoir trouvé le coupable. Ah, là, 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 j'ai quelque chose, là. Il va falloir fouiller. Ok, je vais chercher le matos. Oui, chef. Zot finn resi trouv larm di krim? Preske. Bon, fer vit. Mo pe gagn lapel la. Alor, mo panse ki nou finn resi trouv le koupab. Me avan, mo pou bizin zot soulie pou enn analiz ADN. Les ADN correspondent. Pris la main dans le sac. Ok, tre bien. Mo kapav konfirm zot ki viktim la inn gagn 10 kout bal. Ah bon? Be pa ti ena bal dan so lekor. Me Kevin pena fizi, pa kapav li? Li pa'nn gagn bal fizi, me li'nn gagn 10 kout bal douri. E anplis, mo'nn gagn sans parski mo'nn kraz kaka lisien. E ou kapav aste enn lotri ver? Non, se gras a sa ki mo finn resi demaske le koupab. Anplis, met tata partou, partou, koumadir laplaza, koumadir twalet zean. Kas sa timing la, hein? Oh, pe koz ar zot la, korek? Chef, j'ai trouvé une matière suspecte près de la victime. C'est ce qu'on appelle le tata de chien. Vous ne sentez rien de bizarre là ? Non. Non ? Non. Pas. Et le coupable, c'est vous. Moi ? Non. Se ou. E ou la, tou dimoun ki kraz kaka lisien koupab? Apre, mo laz la, kouma mo fer pou mo lev enn bal douri, mwa? E sa, se ou? En parlant de portable, en regardant les vidéos de surveillance, on a remarqué que vous aviez pris quelques photos hier. Oui, c'était pour mon Instagram et Snapchat. Brian, tu peux me montrer les photos de la fille pendant la danse ? Ouais. Celle-ci, celle-ci là, tu peux zoomer dessus ? Oui, oui, attendez, je vais utiliser notre nouveau logiciel de zoom digital. Chef, regardez ! Bingo. E dapre nou analiz, ena mem tras kaka lisien lor ou soulie. Ou'nn profite ki ti ena lager ant Kevin ek laviktim pou avoy zot manze. Ou ti anvi regagn lafeksion Selina. Non, bos, pa mwa. Non, bos, pa mwa sa. Mo inosan. Ayo. Ou bizin kiksoz? Non, perdi parol ki sa? Me, ki pe arive la? Non, pa mwa sa. Non, pa mwa sa. Vre. Michael ? Dites-moi, c'est qui ce jeune homme ? Ah, c'est Michael, mon ex. Je l'ai quitté il y a 3 mois. Wi, momem sa. Pran li ale. Michael, on peut dire qu'on vous a pas pris la main dans le sac, mais la main dans le baldouri. Nou revwala ankor enn fwa donk pou enn tiraz o sor spesial avek set fwa si le gagnan de la première semaine ek la deuxième semaine. Bon, kouma zot kone, zot la parski Eye to Eye Optical, so paz Facebook, inn gagn plis ki 100 000 like. E akoz sa, inn deside pou donn zot ankor enn kado. Donk, deza, zot inn gagn voucher 1000 roupi, plis Benji, e rapel mwa to non? Gary. Inn gagn linet soley an kado. La, ena enn lot kado spesial. Korek? Ale. La, kisannla ki pou anvi fer tiraz, kisannla nou ti deside? Premie tir zot non, mo pa pou dir zot selman ki kado zot pe gagne. Ok, nek tir non la avan. Brian, bravo. Ale, bon, to res la. Mo pou dir twa ki kado to pou gagne dan kelke instan. Deziem, kisannla ti pou fer tiraz o sor la? Mo'nn fini bliye. Ale, twa, parski to gagnan deziem semenn. Ale. Sayer Gobin. Ale, stand by. Maintenant, le troisième. Nou les Minakshi pran. Croisons les doigts. Priez. Eh, to napa lasans selman. Sa, wi. Bon, ale, aster zot pou al kone ki kado ki zot inn gagne. Donk, to gagn enn dine a Lux Grand Gaube. Ki to dir? Top tet. Top. To ti atann sa la? Non, ditou. Mersi boukou. Sirtou Eye to Eye e Crazy TV. Donk, to gagn enn dine prive, hein, atansion, tet a tet. To pou amenn donk to fianse? Bien sûr. Touzour dine pou de an prive, donk, Shahir Gobin, vwala to kado. Alor, parey, donk, to gagn enn dine pou de, Lux Grand Gaube. Felisitasion. Bon, to met to linet soley, to al dine la. Ar kisannla to pou al dine? Avek mo madam. Avek to madam. Donk, zot bien kontan? Ale, bon, pou zot tou ki pe get nou, si zot anvi zot osi parti ek bann kado kom linet soley, ouswa enn kado sirpriz, zot bizin toultan res tune a Crazy TV, parski zot pa kapav kone avek Eye to Eye Optical ki kapav arive. E pa bliye, pou partisip dan nou zwe konkour, zot bizin fer parey kouma nou rekordman, ki zot bizin share video la, like video la e tag maximum kamarad kan zot share li lor zot wall. Ok? Ale, nou get enn kout la kestion pou se zwe konkour la. An desam, ki bann dimans ki magazin Eye to Eye Optical Port-Louis pou ouver de 10h a 13h? Plizier repons posib. Sak bon repons raport ou 10 pwin. Dimans 2 desam, dimans 9 desam, dimans 16 desam, dimans 23 desam ou dimans 30 desam. Et maintenant, voici la liste des gagnants du jeu concours de la semaine dernière. Nimero 1, se nou rekordman, Kodabucks Moudassir ki finn tag plis ki 448 kamarad. Nassim Pierre Bocus, Anjali Moutousomi, Soubam Doulem, Pravin Nunlol e Shahir Gobin. Vwala, Crazy TV inn fini pou zordi. Mo retrouv zot lasemenn prosenn. D'ici là, bonne chance et bye bye. Crazy TV, votre concentré d'humour, vous a été aussi présenté par Eye to Eye Optical.